channel panin ah a thakin ang hmuak ing ei. Tuni in ah bang thu gen ding hiam cih leh leitung thuthang, gam tuamtuam thuthang le Zogam thuthangte gen ding hang a, tuni ahih leh ni 27, ni 5 ni, kha 6 kha, 2025 kum hi ei maw. In ah tuni in ah i gensuk ding in ah bang thu hi ding hiam cih leh, khatna ah Kawlgam ah zin vet loh ding in ah Canada kumpipa in ah thugenna nei hi. Nihna ah Brazil in Pu Trump, Pu Donald Trump pen Brazil kumpipa in ah taigawp hi. Thumna ah PDA in Zogam sunga lampi a siate puahna nei hi. Lina ah CNA galkap khat in ah ong nusia hi. Ngana ah Iran kumpipa a bukna pan pusuakin thugenna ong nei giapgiap hi. Gukna ah Israel kumpipa in thugenna le lungdam kohna nei hi. Sagihna ah Iran kumpite in ah dan thak bawl uh hi. Giatna ah tuicim Sen gam ah tung hi. Kuana ah Putin summit ah kihel lo ding, Brazil ah pai lo ding ci hi. 10na ah US galkap lamte panin ah thugenna, galkap makaite thugenna cih tuate gensuk ding hi hang. Awle, tuate i gensuk ma in ah subscribe a mek nai lote in ah nong na meksak vawle maw. In ah i thu ah lutsuk pah leng hoih in teh. Kawlgam ah Canada gam kumpipa in ah zin vet loh ding in ah gen hi. Bang hang hiam cih leh amau pen a genna ah awlmawh a nei lo Kawlgamte hi. Migilo a tam mahmahna mun gam in Kawlgam ahi hi. A lipkhap huai mahmah a, a kiciamteh in ah Kawlgam ahi hi. Ngawng kitanna, sisan kisuahna, kikaplupnate pen cik zehet lo uh ahih manin ah, tua hangin ah ka gam mipite aw, koimah ah hih Kawlgam limlim ah kuamah kuamah pai peuhmah kei un ci-in ah thugenna nei giapgiap mawk hi. Ei Kawlgam sungah i om hangin mi in bel ong na lau mahmah, ong na cikze mahmah uh na hi hi cih pen hih tungtawn in ah kimu hi. Ahi zongin ah hih Canada te i gamvai le amau i thu i kan takteh, amau pen a mite uh it mahmah ahih manin ah gam tuamtuam ah pai lo dingin ah na na gen ngei zel uh hi. Tuate in ah i et tak ciangin ah, bangte pawl ah pai lo ding hiam ci-in ah gen hiam cih leh North Korea khawng maw, North Korea khawng zong pai lo ding ci-in ah gen a, tua tak ciangin ah Russia khawng ah zong pai lo ding ci-in ah, Iran ah zong pai lo ding ci-in ah, Sweden ah zong pai lo ding ci-in ah, tua takte Ukraine ah zong pai lo ding, Libya ah zong pai lo ding ci-in ah gen a, tua banah tu-in ah a thak deuh in ah Kawlgam ah kuamah pai lo ding hi hang ci-in ah a zaksakna a thak in ah a nei kik suak hi. Hih thute pen Zolengthe Media panin ah i lak i kaihkhop ahi hi. Le nihna ah Brazil in Pu Trump, Brazil kumpipa in ah Pu Trump tawnggawp hi cih tawh kisai gen ding hang a, bang hanga tawng mikmek hiam, bang hangin ah hih danin ah tawng mawk hiam cih pen a thu i theih phot zong thembang kul kha ding ahih manin ah tua thute thembang gensuk le hang hoih in ah ka um hi. In ah US kumpi i cih pen Pu Donald Trump ci leng zong kikhial lo ding a, tua Pu Donald Trump in ah ama i gam sung bekbek it in ah, ama i gam sung bekbek puah den kei in ah, tua takte a nasep khempeuh pen Israel a ding le amau gam a ding hi nam nih bek sem hi ci leng khial lo kha mai ding hi hang. Tua ahih manin ah gamdang themcik khat hong khangto pian om leh siah la ni, a tamzaw a sangzaw la ni, tua ahih kei a leh amau ei hong khannelh kha leh amau khutnuai om kha leng cih lauhna tawh amau gam pen puah cih takin ah puah hi cih pen i theih tek hi. Tua ahih manin ah Brazil kumpipa in ah bangci danin ah gen hiam cih leh, US kumpipa na hih manin leitung bup a uk le leitung bup i kingakna khat na hih manin ah, bang hangin ah a toino tak nang i innkuan sunga ding bekin ah vaihawm den kei mawk na hi hiam? Bang hangin ah online khuaciak baba pong mawk ni lo na hi hiam? Na hun tua dan tawh i tam beisak lua mahmah hi teh, ko gamdang a omte in ah na kammal le na nasepna kong ngak uh tampi tak om hi. Leitung bup i pa khat hi lo na hi hiam? Bang hangin ah tua online peuh, tua bangcia comment peuh khawng tawh buai in ah nitum mawk ding na hi hiam? Tua ahih manin ah online khawngah hawk buabua kenla, na gam a ding bek ngaihsun kenla, na et theihte a ding bek ngaihsun kenla, leitung bup a dingin ah a hoih na theih tampi tak om ahih manin ah, gam tuamtuam a buai zong tampi tak om ahih manin, tuate a khawl baih theih nading le a daih theih baih nadingin ah nang sem mengmeng lo ding na hi hiam? Ci-in ah Brazil kumpipa in ah taibawlna nei hi. Tua mah bangin ah gambup hong uk a diakin ah US ahih manin ah, amah pen a gen mah bangin ah a ut dandanin a om thei ahih teisam hangin leitung bup i kingaknapi khat US ahih manin ah, tua a taingam Brazil kumpipa zong thupi na ciang khat nei bilbel leuleu hi maw. Thupi sa bilbel leuleu in, bang hang hiam cih leh tua a taina pen Pu Trump kikhel pah inteh i cih loh hangin ah leitung bup in ah za ahih manin ah tampi tak pen Pu Trump in ah a ngaihsut ding zah, a ngaihsut loh gam tuamtuamte vai zong pen them bang hong ngaihsun tuam zaw leh kilawm hi cihna ciang khat kei bang mu ing maw. In ah a taina pen a bangci lawmlawm na hi hiam? Na innkuan sunga ding bek vaihawmhawm kenla, i khuazang a ding vaihawm mengmeng lo ding na hi hiam ci-in ah a tai hong suak pen hi. Thumna lut ni. PDA i cih thautawi kipawlna Zomite mah hi in ah, amau zong a thu, a tangthu i kan man khol kei a hi in ah, thautawi kipawlna khat ma na ding khat uh ahi hi. Tuma lamin bel ahih leh i theihna ciang khat om in ah, CC tawh kipawlna sung panin ah, bangci dia Tedim uk dingin ah hong kipante ahi uh hi. In ah ni 27 ni in ah, online tung panin ah i mu a, tua in ah bang kimu hiam cih leh mipite le gam le lei a it a hung den ci-in ah amau kigen hi. Mipite itin gam le lei itin vei-in, guah a zu le nisa ham thuakin ah SAC te a dote ka hi uh hi ci-in a gen hi. Tua tak ciangin ah tua SAC te a dona pan un ah a ciahna lam vuah lampi a kisia tampi om ahih manin ah tuate pen bawngtu khong mah tawi in ah a thaute mun khat ah koih phot in tua bawngtu tawh va to in ah tua panin ah, lampai haksa sa mipite zong va nawn in ah va sawnpih ahi zongin ah, tua bangin ah huh uh hi ci-in ah kiza hi. Tua ahih manin ah hih PDA te zong kuate hi a, bangte hi a, amau i sawm in ah bang dan hiam cih pen i tel loh hangin ah Zomi sung panin ah, thautawi kipawlna khat hi cih zong a thakin ah kiphawk thaksak nuam hang ei le maw. Tu-in ah lina ah CNA galkap khat si cih tawh kisai-in, ni 26 kha 6 kha 2025 in ah Kali Township ci-in ah Kali Myo panin ah hong kahto Khaikam ahih kei leh Tedim lam zuan a hong pai galkap 200 val bang pha ding hi kici in ah tua hi in ah tua pen hih a kidona uh pen ahih leh Khaikam kimnai a kidona hi tuak hi. Tua ahih manin ah tua tengah Salai Har Kali in ah gam le minam a dingin ah hong nusia hi ci-in ah gen uh hi. In ah hih tawh kisai-in i Khaikam ah kidona a na om na hi in ah tua ahih manin ah hih ei Tedim lampang ci ding a maw, i Zogam lampang hong kahto ding SAC te pen a dalna pan un ah a nuntakna a beilawh ahi hi ci-in ah gen uh hi. In ah bangbang ahi zongin ah ama i sihna pen, gam le lei a dinga si suak in ah i dahhuai mahmah ci ni maw. In ah tua bangin ah na nang kei zenzen leh i Tedim a galkap hong lut beh maw, Tonzang a galkap hong tunto beh maw hi leh Zomi Zogam a dingin ah siatna lianpi mah hong tung ding zong na hi thei ahih manin ah maw. Tua vai pen, ma panin ah a tawng mah panin ah a na dal pah uh pen thupit mahmahna khat om hi. Bangbang ahi zongin ah, site ahi zongin, zette ahi zongin ah na hoih a sep nak vua le pen i zahtak ding a kisam mahmah ahi hi. Ngana ah Iran kumpipa a bukna panin ah hong pusuak in ah hong pau lualua hi ci hi ve. In ah amah pen Israel le US in ah bang ci hiam cih leh na omna hong thei ta ung. Na omna hong thei ka hih manun ah taikhia in, ahih kei leh hong that nuam le hong that thei hi ung ci-in ah thugenna nei den hi. Ahi zongin ah tua tawh kisai a theih loh man vua pau zaw maw zong bel thei khang maw, nainganzi cih bel, gamvai cih khawng pen zuaupi zong a om thei lua hi in ah, tuate lakah amah pen taikha ngam het lo in ah a aisakua sungah ci mai ni, va lut cip hi. Zong pau ngam lo in ah zong thu zong gen ngei lo hi. Tua bangin ah a om laitakin ah kidona hong khawl takteh tua panin ah bangbang hi leh ci-in ah taikhia in ah, mipi muh theih in ah om takteh bang thu hong gen hiam cih leh Israel tawh kidona ah kigualzo mahmah hi. Israel ten pen hong lel dipdep hi. Tua ahih manin ah lelh cih takin hong lelh ahih manin ah i zawm lua ta uh, lau lua ta uh, si gai dih hi petmah ta liang uh ahih manin ah tua hangin ah US in ah a huh ahi hi. Ahi hangin ah hih US te a huhna hong kapgawpna hangin ah siatna lianpi bel piang lua sam lo hi ci-in ah gen hi. US zong pen a mawk gamtat hi in ah bangmah a thei lo hi a, Iran te a lauhuai mahmahna a thei kha lo bek na hi in ah Iran in ah thapi suah in ah bangmah a kisem nai lo bek ahi hi. Leitungah kilemna le daihna a om nadingin ah a kisem nuam bek hi a, thapi suah in ah nawk ding hi leng nawk tak kuamah om nai lo hi ci-in ah gen se hi maw. US in ah kigin loh laitakin ah tua danin ah hong kapna uh hangin ah, bangbang hi leh ci-in ah, Iran te in ah uzaw lungsim kinei a, naute in ute tungah tua dan a khut hong khial mawk ahih teh bangbang hi leh buanpai ni in satpai suk ni cih pen ki-it mahmahte hi mawk ahih manin ah ci-in ah a pang kibeng dak hi ci se ve. USA te i a pang kibeng dak in ah tua pen a galkapte uh omna munpi Qatar a pen kikap sia hi ci-in a gen hi. Hih pen US te pang Iran in ah a pang ka bet dakna uh hang ahi hi ci-in a gen hi. A hang pen amau US te in ah a nuclear set zung uh kap sia ahih ciang a maw, kap ahih ciang tua hang a heh lua ahih manin ah a pang US te pang Iran ten a beng dak dan suak ahi ve maw. Ama gen dan a bat le maw. Tua ahih manin ah hih danin ah nong gamtat zel lai vua, nong khoih lai vua le bel na pang uh hong beng dakdak lai ding hi hong ci-in ah gen lai ve. In ah pang kibet bel picing le picing bel nuam lo ding hi maw. In ah tua ahih manin ah i tua kipanin ah thu mang un la hoihtakin ah om un. Kilemna mah leitungah a thupi penpen hi. No buaina nong bawl kei nak vua leh ko buaina hong bawl masa lo ding hi ung ci-in zong thugenna neih beh hi. Gukna ah Israel kumpipa in ah lungdam kohna le thugenna nei hi. Israel kumpipa in ah Pu Donald Trump tungah lungdam mahmah ung. Ka gal uh hong dong dopih uh hi bek lo in ah tu-in ah i gal a kibang hi ta hi. I gal kibang ahih manin ah mailam ah zong pang khawmkhawm ding hang a, sem khawmkhawm ding hang a, maban khat peuhpeuh nawt khawm lai ding hi hang ci-in ah thugenna thupulakna nei hi. A cih mah bang takin ah a gal uh a kibang hong suak ta in ah Iran ten zong US kap, Israel zong kap mate, kilemna om ma in ah tua ahih manin ah gal uh hong kibang hong suak hi. Tua ahih manin mailam ah vai khat peuhpeuh ah do khawm in ah sem khawm lai ni. Tua ciang nong sepsaknate hangin zong nakpi takin ka lung uh dam a, Israel mipite a neu pen pan a lian pen dongin ah nong humbitna, nong kep nong cinna hi Pu Trump aw, nuam mahmah ung ci-in ah Israel kumpipa in ah mipi aiawh in ah Pu Donald Trump tungah lungdam kohna nei hi. Sagihna ah lut ni. Iran kumpi thuneite in ah dan thak tu-in ah hong bawl hi. Kidona kikapna khawl khit ciangin ah dan thak hong bawl a, tua tawh kisai in ah Israel te a na huh, Israel te a na panpih khempeuh pen mat pahpah theih nading maw. Tua pen mat pahpah theih nading dan thak bawl in ah FB panin ah Israel te a hun, YouTube panin ah Israel te a hun thugen a om leh mat theih. Tua tak ciangin ah comment le i comment a pia bek zong Israel te thukim pia hoih om lua ei, gualzo uh ci, kap gawp vo cih dan lai-a thu a pia, comment a pia ci ni. FB khawng pan ahi zong YouTube pan tuate nangawn zong a kitheih leh mat theih hi ding hi ci-in ah gen a. Tua bek tham lo in ah khutpi khat bek zong a na mek keuh khak leh Israel te i thugenna limlim, Israel lam a hoih lamah a gente i thugenna khutpi online panin ah a na mek a om leh zong tuate bek zong pen kiman ding a, sih dan dongin ah kipia thei ding hi ci lai zen hi. Tua ciangin ah i a zom ah US tawh a kipawlsim thusim kan na om ngeingei vua leh kong theih vua leh tuate zong pen sih dan dongin ah hong kipia ding a, tua takte Israel thu le late ahi zongin ah, den a i gensa mah bangin ah US te i thu le late ahi zongin ah pahtawi a, amau lam a hoih zaw a gen den kei media te le a comment te khutpi mekte pen upadi om bangin ah, upadi thak om bang bang mah in ah a zi hong kizu thei ding hi ci-in ah thugenna nei giapgiap uh hi. Bang hang hiam, bang hanga hih danin thu gen hiam i cih leh amau zong pen gualzo zaw hang a kicih ci uh hangin ah a na lau sim khinkhian, tu-in ah bang hun teng thuk kik nam maw cih khawng a na lau mahmah khat bel na hi uh hi leh kilawm hi maw. Aw le, giatna lut ni. Sen gamah tuicim tung. Sen gamah tuicim tungin ah i tua pen bangcia guah hong tam luatna hangin ah tuicim tung hi ci-in ah kigen a, tua tuicim tunna hangin ah tu ciangciangah mi guk si in ah 80,000 val pen galtai uh hi. Tuicim om lohna deuh ah maw, mual tung lam zuanin ah tai uh hi ci hi. A tai thei lo tui lakah a awkcip zong tampi tak mah om a, tua bangmah in ah mun tuam gam tuamah tai nading lampi a kicim mencim ci ni maw, phung kicimte in ah a dal zong tampi tak om ahih manin ah, tua hangin ah Sen gamah buaina lian mahmah om hi ci-in ah gen hi. Hih tuicim tunna tawh kisai in ah Guizhou, Guizhou ci-in ah tua khuapi kim teng ci uh hi. In ah koi teng hiam in zong tel kha ngei maw, kigen dan gen sawn hi mai hangin ah a man lian nam man kei nam thei kha ngei. Guizhou khuapi kim nai tengah tua danin ah tuikhanna lianpi om hi ci hi. Tua ahih manin ah hih tengah a buai zawk deuh nau pen bangah buai deuh hiam cih leh kihona phone line om lo. Tua ahih manin ah a sunga awkte ahi zongin ah kiho theihna om loin koi tengah awk nei vuam, koi teng pan hong pi ding kei vuam cih kithuzak theihna om ngiat lo ahih manin ah pum zon kul ahih manin tua pen ka buaina uh ah, ka buai mahmahna uh ah khat ah tua zong kihel hi ci-in ah a gen uh hi. Kuana ah Putin, Putin pen summit a kici thukikupna Brazil gamah a kinei ding tua tengah pai lo dingin ah genna, gelna nei uh hi. Hih tawh kisai-in bang hangin ah pai lo ding hiam cih leh ICC in ah Putin pen tuma in ah mat theih dingin ah phan horan na pia in ah naupangte dawm lo in ah naupangte that gawp uh ahih manin ah mat theihna kipia hi ci-in ah gen a. Ahi hangin ah, bangci dia ama i omna munah Russia pen va man pah thei lo uh ahih manin ah hih ICC te tawh a kipawl gamte ah a pai hunhun cianga mat dingin ah a gel uh ahi hi. Ahi zongin ah tunai tuma deuh in ah Brazil kumpipa in ah Russia kumpipa pen a ut utna hong pai ding hi, kei ko kiang zong pai ding hi, ko kiang limlim ah pen kiman ngiat lo ding hi ci-in ah a gen hi a, a hut mahmah, a panpih mahmah khat ahi hi. Ahi zongin ah tunai, tua summit om dingah pen tua ma deuh in ah bang thugenna nei hiam cih leh, hih ICC te in ah mat ding ci-a a pulakte tawh kisai-in i gamah ka gam vuah hong lut vua le pen ko i kei i thu hi lo ding a, upadi Sydney lamte, upadi lamte tawh kisai ding hi ci-in ah gen kik ahih manin ah Putin pen amau gamah aana in ah sam ngam lo hi ci-in ah gen uh hi. Tua bangmah in ah amah pen ahih leh hih video panin ah aman na en lel dingin ah tua dan a na pha lel dingin ah a hiang ama ai-awh ding mi sawl hi ci-in ah gen a, Russia lam pan a gen uh ciangin ah hih Brazil te in ah tavuan hong la nung cih dan kammal bangmah zang lo uh ahih manin ah Putin pen a kihel lo ding, a pai lo ding ahi hi ci-in ah gen uh hi. Sawmna le a tawpna ah US galkap mi 44 in ah Iran te dal hi ci-in ah US galkap lampang panin ah thugen theihna a neipa in ah hong nei hi, hong gen hi. Tua pen FB le YouTube ah kimu thei a, tua mi 44 te pen kum tam nai het lo in ah kum 21 panin ah kum 28 kikal vive a pha pan uh hi a, amau pen i gam i lei a dingin ah a kipia mahmahte ahi uh hi ci-in ah gen hi. Iran te in ah kap ding hi cih pen kithei khol a, ahi zongin ah kibuk ding pen kisawm lo in ah hih panin ah i galkap hangsan mi 44 te in ah Iran te hong kapna thautangpi missile te pen a na kapkhia ziahziah uh ahi hi ci-in ah gen a, a pahtawina le a phatna le a thupitnate pen mipi muh theih le mipi zak dingin ah a genkhia ahi hi. Hih tawh kisai-in i thukhupna zong hi kawm ding ahih manin ah mite in ah ci kai ve. Mite in ah a gam uh ahih kei leh a minam uh na it taktak ei. Mite in ah a gam uh ahih kei leh a minam uh na it taktak ei cih pen tel sansan lehang deih ing. Tua ahih manin ah ei nam neute i hi zongin, nampite i hi zongin, nam tawm nam tamte khempeuh in ah minam pen ki-it ngiat, minam pen a khantoh ding a deih ngiat, ven theih tawp a veng ngiat tek hi hang. I paina pen khutme bangin ah, bangci dia ka ngei ngai kha ding hi. A tuamtuam in ah i muhdan kibang lo ahih manin maw. Ahi zongin ah i minam a it lo, Kalaten a Kala minam it ding hi. Zomiten Zomi minam it ding hi. Zomi loten Zomi ahi loten zong amau i minam ciat nei ding ahih manin tua pen a it penpen uh hi a, leitung bup in ah minam le gam le lei pen i it penpen le sisan tam a luanna penpen ahih manin ah minam it dan siam in ah, minam lapsang dan a siam dingin ah hih thu a ngai mimal kim Topan mimal kim a thakin hong hopih ngiat ta hen. Lungdam ei. Mai-ah thuthak penpen tawh kimu kik ni le maw.